Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai ia angni gitalgipa vlog video-na. Da·o anga ia Bokkoni Green Flora ia phul nursery-oni ia vlog-ko tarietenga. Ia phulrangni beta dam ong·a. Iarangni gimin anga on·tisa vlog ka·atenga. Saoba iano nikkujagenchim ong·ode, na·simang angni vlog-ko nieming idea-rangko man·gen ra·na gita. Ia nursery bang·e chel·ja, highway sepangon ong·aia. Aro ian hospital-ba donga, Arunodoi. Saoba ia gita re·pak dopak dakgiparang na·simang ra·na gita man·gen. Ianon ia rama gitan Goalpara re·a, Garo Hills-chi re·angode iakon napna gita nangaia. Ia phulni damrang na·simangchi baitan ong·engen. Iano damrangko komi nikode na·simang napeming ra·na gita man·gen. Ia phulni dam 450. Iaba 450. Dam to dam? 20, 20. Ia 20 rupees. 20-ni ne. Ia 20. এইটো মেৰিগ'ল্ডটো কিমান দাদা? এইটো চব 20? এইটো লাইন 20। Ia 20. 20-ni iarang. Ia side-de gimikan 20-na. Itu side sob 20 toka na? 20. Ia side gimikan 20-nina ia chonchongipa phul. Iaba 20. 20-niko ra·enga. Itu evergreen? 100. Ia 100. Ia chonchongiparangde 20. Namaia 20-ni ong·oba. Iako 450-na. সেইবিলাক 150, 200. Iako 200, 200 aganenga, ia 200-na. Iarang 200. অকণমান কৈ দিয়ক দাদা, এইবিলাক। 200, এইটো লাইন 200। এইটো সৰু? 150. Ia chongipa 150, indakeming iarangde 200-na, ia pot-o donggiparang 200. Iarangkode paljana, indaken donenga inode decoration-na. 90 na, 90 ভিতৰত na এইটো চাইডত? গোটেই 90, আচ্ছা। Indakeming ia side-o 90-na. Ia gimik 90. Iarang, ia rose flower-rang 90-ni aganenga. 90 rupees. Saoba ra·na sikode re·baibo. Ia dakgipa pulrangko man·gen. Bilsi gimik nangaigipa te·gachuna iano sea donga. Thai all time mango-na. এইটো ভিতৰত থকা, এইটো কিমান এইটো, দাদা? এইটো 20? অ, 20। Ia nambea nibo, 20-ni mangmang. Silsila bang·a. Only 20 rupees. 150 toka. Itu 150. 150 ia. Iarangde 20 ia dakgiparangde. Iarang 100. Itu 100 na? 100. Oh, 90. 90. 100-rang ne iarang. 100 aro 90-rangni donga. Iarang evergreen. Ia side 450, Anthurium purple, 450. 90 rupees-ni iaba 90-nina. 650 rupees Anthurium. 350. 350. 150. Ia 150. Ia 650. 350-ni. 450. Aro iachi maidakba pot-ko nanga, pot-rangko man·gen. Ia 90 rupees. Ia gimik chonchongipade 90-ni.